Y como una lluvia repentina, el invierno llegó a Vallecorti, volviendo blancos sus suelos, transformando la calidez en frío y apartando al sol de los cielos. Hace bastante frío. Ponte una chamarra, hijo. No tengo frío, abuelo. Me gusta. Qué juventud. Abuelo, ¿puedes contarme otra historia? Ya pasó mucho desde la primera vez. El abuelo permaneció en silencio un momento, reflexionando. Espera aquí. Con paso lento fue a su casa y entró a su cuarto. Sacó el libro de su lugar de descanso y permaneció estático un momento, solo viendo el libro, sintiendo su amargo peso, la delicadeza de sus bordes y la perfección de sus páginas, y antes de darse cuenta ya estaba en su silla, frente a su casa, y con su nieto en espera de la siguiente historia. Pon atención, hijo. Veamos qué historias tiene para contar. Caminando sin rumbo alguno, me he realizado cuestionamientos sin respuesta y contado respuestas a ninguna pregunta. Me encontraba en la calle empedrada del Valle de Olivos, oliendo, sintiendo, viendo esas decoraciones sin sentido, luces sin fin, conmemorando las mentiras que el tiempo le contó a la que ahora es mi gente. El asco y el desprecio es general. Las danzas sin fin se burlan de estas decoraciones, se burlan del sinsentido de los míos, y sintiendo la más profunda de las vergüenzas he de admitir que esta existencia debe ser una burla de los altos dioses, esos dioses que danzaron con mi música antes de mi castigo, esos dioses que me mostraron el regnum, paraíso insondable que solo he visto en sueños, pero me recuerda a mi vida, o mi vida me recuerda a ellos. Árboles de colosales tamaños adornaban aquel paraíso de mis sueños, árboles que una vez le cantaron a los Ingtha sobre los hombres, grandes árboles con secretos inimaginables para la comprensión de mi ahora vieja conciencia, o la de cualquier creación. Ellos exclamaban los deseos de la tierra, la sabiduría del agua y los bailes en las constelaciones. Jamás existió un ciclo, o volverá a existir, tan perfecto. El desprecio a los hombres no existía. Los dioses eran generosos, los dioses daban. Fueron los Ingtha quienes escucharon los primeros susurros de los grandes árboles. Les mostraron en visiones las poesías de los hombres, sus seductoras voces, la pasión de sus besos y, sobre todo, la delicadeza y perfección de su música. Las grandes montañas oían y crujían con los látigos del cielo al escuchar tales melodías. Jamás me fue revelado cómo encontraron mi tiempo. Jamás me revelaron cómo contactaron a los míos entre la inmensidad del cosmos y las ataduras de los altos dioses. No recuerdo si los cánticos que se lamentaban al final de mi interpretación fueron los dioses llorando de alegría, o fueron gritos ferales por escuchar tal insulto a la belleza de las canciones cósmicas. Regresaba de dar clases en la universidad, 29 de diciembre. El aburrimiento que me aturdía era ya caótico. Aquella desesperación debía de aliviarse al llegar a mi propiedad a las afueras del estado, donde me esperaba mi silla y mi bienaventurada compañera nocturna, Vitalis, nombre que le di a mi violín cuando lo compré hace bastante tiempo ya. Ese instrumento ha visto más desgracias y secretos que cualquier hombre. Jamás me hice preguntas sobre su excelente conservación y que, a pesar de los años, nunca me costó afinarlo, o le realicé un cambio de cuerdas, o vi algún desgaste en las cerdas del arco. Me alegraría decir que mi vida en la universidad era mi pasión, y ojalá lo hubiera sido. Los silbidos de una lechuza me dieron la bienvenida, o eso creía que era. Impresionante, pues no pasaban de las 6 de la tarde. Como era de costumbre, nadie esperaba mi llegada. Solo estaba mi silla y Vitalis, lista para nuestro ensayo de cada noche. Nuestra música desencadenaba las más extrañas danzas en las estrellas. Esto solo demostraba la decadencia de mi propia mente y la inestabilidad de mi vida. Mientras más canas nublaban mi cabeza, más hermosos eran las delicadezas de sus pasos y la armonía de sus movimientos. Siempre quise unirme a aquellas danzas primigenias, aquellos pasos y movimientos imposibles para la naturaleza humana.
Deseé que mi carne se congelara con la nieve de las nubes y la acidez de la lluvia nocturna, que los gritos de los muertos afinaran mis movimientos y dieran elegancia al raspar mi violín. Aquella noche los cielos debieron escuchar mi súplica. Mi vitalis rugía y lloraba como cada tercera noche. Las danzas se formaban en mi cabeza una tras otra. En cada interpretación, criaturas de indescriptible anatomía, criaturas de una belleza terriblemente poética, un insulto para los pétalos, pero una benevolencia para los hombres, bailaban con una asquerosa locura. Fue durante mi tercera interpretación que mis dedos sintieron aquel movimiento estrépito, un desliz por las cuerdas de mi violín que me hizo desafinar las notas intermedias. Debí de considerar mi debilidad nocturna o un fugaz recuerdo que perdí a la vista, pues me retiré a mi recámara. Mientras el sueño terminaba de consumirme, escuché entre nieblas mentales aquellas terribles reinterpretaciones de mis canciones, una tras otra. La siguiente peor que la anterior, seguida de susurros y risas generales. Se burlaban de mi música, eso era claro, aunque no tuve la fuerza para levantarme y enfrentar aquella burla puesto que mi fatiga era superior. 3 toques. Durante mucho tiempo solo escuché 3 toques. Desperté viendo aquel paisaje de techo rosado, aquel paisaje de grandes árboles de indescriptibles componentes, pues jamás había visto madera como esa, ni hojas ligeramente parecidas. Durante un tiempo inmedible, solo sentía miradas sobre mí. Los susurros eran cada vez más perceptibles, las visiones más vivas. Sabía que estaba soñando, pero no podía despertar. No podía o no quería. Durante este primer viaje jamás supe si caminé, corrí o solo me quedé estático en el mismo lugar donde desperté. Solo recuerdo las risas que provocaron mi confusión. Las risas al no saber en qué paraíso extracósmico me encontraba. Cuando tomé conciencia de que debía deslumbrar el lugar y el cómo había llegado ahí, desperté súbitamente debido al golpe contra el suelo de madera de mi residencia. Eran las 9:25 del 31 de diciembre. Aún sin saber cómo aquello era posible, me apresuré a llegar a mi trabajo. Debía de dar explicaciones, porque no había presentado mis actividades el día anterior. Mientras conducía solo podía pensar en la imposibilidad de haber dormido durante 2 días seguidos. Los días siguientes transcurrieron con la mayor de las normalidades. Fue hasta el 5 de enero donde ocurrió otro súbito encuentro, y la primera vez que vi, hablé y regresé con los míos, con los Ingtha. Esa noche me fue imposible tocar a Vitalis. No sentía ningún placer en volver a acariciar sus cuerdas, por lo que decidí retirarme a mi recámara. Mentiría al decir la hora en la que el sueño me conquistó, pues desperté de forma agresiva, gracias a las caricias de una criatura que yacía encima de mí, en los campos azules de Humidar, en el Gran Regnum. El brillante sol rojo asomaba sus últimos rayos en el blanco atardecer de Humidar. Me levanté sin miedo o confusión, pues conocía a aquella criatura que se posaba sobre mí. Sabía mi nombre y dónde nos encontrábamos. Aquel idioma completamente desconocido para oídos humanos era mi idioma natal, súbitamente hermoso, como las antiguas lenguas de los hombres, lenguas que los antiguos dioses les enseñaron cuando compartieron su mundo, hace ya muchos siglos. Durante mucho tiempo solo admiré los campos azules y a los grandes árboles, cuyos pétalos caían furtivamente adornando la vista y haciendo contrastes con la hermosa cabellera de la criatura que me acompañaba. Mi raza, los Ingtha, los cantores del cosmos, nos crearon los altos dioses para su diversión y entretenimiento, así como lo fue la humanidad un día. Nuestro canto era indescriptible para las más desconocidas criaturas, pero lo suficientemente perfecto para que los altos dioses nos tuvieran en alta estima y no nos abandonaran. Con nuestras melodías las estrellas se unían a nosotros, con orgías de hermosas luces. Todos esos colores retumbaban en nuestro rosado cielo. A cambio, nuestras plegarias eran escuchadas, y nuestros creadores daban. Estábamos hechos de luz y conocimiento, hermosos y perfectos a nuestra vista, pero un horror indescriptible para otras especies. Pasaron varios días. Mi Uxor Limiat estaba a mi lado, mirándome. Me despertó con ánimos, pues el último cuerno había sonado. El sol rojo estaba por descender, y los ancestros despertaban. Las festividades de Luxu comenzarían. Nuestro sol se oscurecería, y la diosa Nidai
con un solo parpadeo de su brillo, daría paso a la creación de un nuevo ciclo. Los altos árboles movieron sus ramas y cerraron sus anillos. Quedaron en silencio por petición de los dioses, pues el rumor de viajes a la tierra prohibida había llegado hasta ellos. Y cuando el sol descendió, las dos grandes lunas iniciaron la festividad con la risa de sus filamentos. Los dioses surgieron del jardín de las Marthariza. Mis compañeros alzaron sus oraciones a los dioses, y con los cánticos de la diosa Sharin, las danzas sin fin dieron inicio. Yamit usaba un trémbol amarillo, resaltando la armonía de sus ojos y contrastando con la línea de sus cabellos. La afinidad de Vitalis estaba tan perfecta como siempre. Deleitaría la presencia de los dioses con la canción Las mariposas con ojos de plata, sinfonía que Yamit danzaría con las lágrimas de los árboles, asegurando un frenesí para los ojos de los dioses. Mi segunda interpretación sería Las trompetas de Gantru, y finalizaría con La canción de las lunas sangrantes, canción que relata las guerras entre los altos dioses con los hombres. Para Las mariposas con ojos de plata no usé a Vitalis, uní mis cánticos con Yamit. Ella danzaba y giraba como lo haría un pétalo acariciado por el soplido del viento y la violencia de una tormenta. Sus movimientos creaban las más agresivas ilusiones. Los planetas giraban y chocaban a su alrededor. Delicadas líneas seguían los impulsos de su cuerpo, dibujando en su entorno amorfas danzantes, a veces tomando la apariencia de largas galaxias. Otras adornaban el paisaje con gigantescas criaturas de origen desconocidos. A su danza se unieron los Titonidae, seres emplumados de grandes dimensiones, poseedores de sabiduría cósmica, afinadores del viento primigenio y jueces de las creaciones. Ocuparon el cielo y dibujaron los hilos lejanos de Contiros y Erodus, quienes cantaron con nosotros y cada uno eligió a su pareja. Al finalizar la canción, los Titonidae soltaron un aullido a las dos lunas y éstas derramaron lágrimas de color verde esmeralda, y de ellas se formaron los collares de Ni, tributo que los Tito ofrecían a la diosa Nidae en agradecimiento de su presencia y la preservación de su existencia en el regnum. La súbita bestialidad de las celebraciones llenaba a todos de una dicha incontrolable. Por más que Limiat me rogó, mi éxtasis no tenía control. Como si fuera la primera vez que sentía tales sensaciones, tomé a Vitalis y, como si de un amante se tratase, besé sus cuerdas, acaricié sus curvaturas y realicé la más perfecta de las interpretaciones de las trompetas de Gantru. Uno a uno, mis movimientos tenían una afinidad exquisita. Las montañas comenzaron a rugir en sintonía con los sonidos del agua, y los danzantes del cielo interrumpieron sus movimientos al escuchar la música. Yamit me pedía desesperadamente que parara, pues parecía completamente poseído al tocar aquellas historias de la división entre el dios Albatus y la diosa Sharin, además de que me susurraba en mi mente otras advertencias, pero la música tocada era tan perfecta y frenética que no pude entenderla. Al finalizar mi interpretación solo encontré silencio. Jamás esperé aplausos, pues los dioses jamás daban tal regalo. Creyendo que la impresión había alcanzado a todos estos seres oníricos y la dicha los había dejado sin expresión, tomé de nuevo a Vitalis para tocar la canción de las lunas sangrantes, canción que consideré un homenaje a la divinidad de los dioses y la fuente roja, edificación donde fluye la sangre de los hombres que desafiaron y trataron de tomar el trono de los que ellos llamaban los antiguos. Súbitamente vi cómo las estrellas se alinearon y las dos lunas se pusieron una junto a la otra. El cielo adquirió un tono rojizo y mi interpretación dio inicio. Jamás podré decir con seguridad si lo que relato a continuación pasó de la manera en la que la recuerdo, pues al inicio de la melodía, los dioses parecieron reconocerla, y lo que creí fue un grito de éxtasis se convirtió en un grito feral que inundó todo el reino. Las danzas se apagaron, los grandes árboles comenzaron a sangrar, y la eternidad de los Inca fue succionada por los Titonidae. Esa noche, antes viva y llena de dicha, se convirtió en un festival de gritos y sublimes horrores, pues la cólera de los dioses no tuvo clemencia. Masacraron a toda mi raza, apagando su brillo y succionando la vida que un día nos regalaron. Todo se redujo a rostros sin expresión. Fusionaron sus bocas con sus párpados, alegando que era el castigo por cantar los saberes prohibidos y ver el mundo de los hombres. Yamit gritaba con desesperación. Aún puedo recordar sus ojos desesperados suplicándole a los altos dioses que nos perdonaran. Fue entonces cuando, con un solo movimiento, el alto dios sin nombre hizo polvo a mi Uxor. Yo, sin poder llorar o reclamar, fui transportado al templo de los Nidae.
estructura piramidal con relieves tallados con los huesos de los hombres, que yacía flotando sobre la fuente roja y cuya punta señalaba la más grande de nuestras lunas. Los dioses no permitieron explicación o razonamiento. Con gran rabia, el dios sin nombre, sin dudas o resentimiento, susurró el peor de los castigos. La gran diosa Sharin seguía en una orgía de lágrimas y tristeza y se unió al castigo de su compañero. Tú has cometido el peor de los insultos. Entraste a la tierra prometida. Aprendiste las melodías y poesías y tocaste las blasfemias que los hombres usaron para engañarnos y robarse lo que nosotros les ofrecíamos. Viviste en este paraíso y las insondables memorias serán tu castigo, pues ni canciones ni poemas te regresarán a esta tierra prometida. Los murmullos de los grandes árboles te recordarán pequeños hilos de lo que una vez fuiste. La inmortalidad es tuya y con ella la imposibilidad de volver a esta tierra y volver a nosotros. Los ciclos se cumplirán y verás la luna caer sobre tu tierra y la desesperación sobre los ojos de tu nuevo pueblo. Solo entonces escucharás de nuevo los silbidos de los Chitonedai. Tu cuerpo regresará y adornará nuestro trono. Tu sangre pintará nuestro suelo y tus ojos serán tributo a las dos lunas. Jamás había sentido tal rabia y resentimiento, y tras un enorme estruendo, el dios con tiros me atravesó con uno de sus cuernos de escarlata. La oscuridad y la sangre inundaron aquel enorme salón, ahogándome y raspando mis memorias. 3 toques. De nuevo escuché solo 3 toques. Al despertar me encontraba sobre mi silla, frente a mi atril, y mi violín no apareció por ningún lado. La noche parecía cálida y desesperanzada, así como lo han sido todas las noches de mi larga vida. Aquel sueño solo me confirma las memorias de mi vida pasada, vida que me fue arrebatada y me llena de incomodidad y furia. Las noches parecen eternas y los días escasos. Cada madrugada salgo a caminar por las insondables veredas y los tristes caminos. Los perceptibles murmullos de los vientos me hacen pensar en la eternidad de unas lunas que no recuerdo con claridad y en la belleza de una esposa que olvidé hace mucho. Con gran resentimiento solo miro al cielo, sintiendo el frío que llega de las grandes montañas, esperando escuchar aquellos hermosos silbidos de unas criaturas que nunca se han visto, provenientes de una tierra olvidada que jamás se ha visitado. Y con gran dolor los mundos fueron creados. La muerte vio las primeras luces y el tiempo, detrás de los grandes dados, lanzados al azar por los altos dioses. Creados en el segundo ciclo, la muerte y el tiempo no tenían esos nombres, pues estaban hechos de luz plateada y dorada, la razón de su existencia, un misterio pasado y presente. Presenciaron la creación, una tras otra, la belleza de la lentitud y la paciencia, la calidez en la desnudez de los planetas, y la arrogancia de las creaciones olvidadas. Y presenciaron la inocencia de los dioses. Su incalculable amor hacia sus creaciones trajo para ellos la desgracia y el fracaso, acompañados de lágrimas, dolor y tristeza. Y cuando la eternidad fue entregada a las creaciones, su respuesta fue desafío, violencia y guerra. El dios sin nombre tomó sus corazones y apagó su brillo. Se alimentó de su carne y empezó el ciclo nuevamente. El cosmos se llenó de blasfemias. El escarlata inundó los cristales del dios sin nombre, y cuando los primeros soles sangraron, la primera danza dio esperanza y consuelo. La tranquilidad llegó a los dioses, y con ella la clarividencia y la sabiduría. El amor fue encadenado a los nocturnales cascabeles, pues los dioses no estaban hechos para tal cosa. Y con la clarividencia regresó a la creación. Tomaron a la muerte y el tiempo, leales a sus creadores y a sus designaciones. La eternidad fue el regalo para el tiempo, y la muerte, además de la eternidad, le fue dado el asolamiento. Las creaciones fueron encadenadas al finito, ningún regalo les fue dado en ese ciclo o en los ciclos siguientes. Pero el amor no fue apartado de la muerte y el tiempo. Al ser finitos, las creaciones encontraron pureza y compasiones, empezaron las canciones y con ello los pequeños favores de los altos dioses. Algunos de esos favores fueron las grandes estaciones, llenas de color y sentimientos, forjadas por las lágrimas y el tormento de aquellos seres que volvían al desafío.
La longevidad les fue dada a algunos, pero con ella surgieron pétalos de envidias y deseos, y con cada insulto al regalo, la disminución de los anhelos. La muerte amaba demasiado a las creaciones, y el tiempo le seguía en este sentimiento. Al negarse a la orden del asolamiento, los altos dioses compartieron, y ellos escucharon. Alegres deberían estar por las flores que les dimos de nuestros jardines, y las lágrimas que se convirtieron en su lluvia. Ellos han hecho canciones, y las aves han cantado en sus amaneceres. Ustedes amor sienten, pero ellos no saben de su pasión. La tristeza que derraman por su fin será el posterior disgusto por desinterés y traición. Dejen que esas plumas se marchiten, no las amen, pues ellos no son dignos de tal cosa. Satisfacción sientan por aquellos que regresan al ciclo, y que de sus manos no vean los dones que les hemos concedido. Y con furia, la muerte y el tiempo obedecieron. Permanecieron en esa sonata de equilibrio. Mientras el tiempo veía su gracia, dicha y crecimiento, la muerte solo obtenía su odio, dolor y sufrimiento. La desobediencia tuvo consecuencias, pues en su amor, la muerte y el tiempo les enseñaron sus dones, y ellos los aprendieron. Los eones pasaron. De tal conocimiento y para el final, la guerra contra los dioses declararon. Las creaciones engañaron a los dioses con bellos poemas y bellas canciones. Los hombres lideraban, y en un acto de traición y codicia, los tronos andantes dijeron que tomarían. Muchas estrellas murieron, las creaciones fueron masacradas, ríos de sangre, gritos y lágrimas, y con esto las fuentes rojas fueron alimentadas. Y cuando los hombres vencieron, solo algunos hombres prevalecieron, pero en su desafío, ávido en sus ojos, mostró el camino y senderos rotos. Los dioses castigaron a los hombres, antes libres y con elecciones, a una breve mortalidad y a todos los suyos. Y en condena a su amor, la muerte y el tiempo fueron encadenados a ellos, manteniendo para siempre la sonata y su juramento. Pasó mucho para el regreso de las canciones y la alegría, y cuando ellos olvidaron su desafío y a los dioses, construyeron, se amaron y murieron y siguieron creando, siempre quedándose a un paso de sus dones, que un día otorgaron los altos dioses. La muerte y el tiempo siguieron amándolos, esperando el perdón de sus dioses y el final de su inquebrantable silencio, esperando a aquellos que tomen su asfixia y les otorgue el descanso eterno. Y con gran dolor los mundos fueron creados. La muerte ve siempre sus últimas luces, el tiempo observando detrás de la cortina de su dicha y la burla de los altos dioses.